Buenos días, amigos. Hola, ¿cómo están? Por ahí está Tomasito y por aquí está mi. Muy bien. Amigos, por aquí es sabadito. Espero que ustedes se encuentren muy bien. Nos estamos yendo a divertirnos y también para compartir con ustedes una diversión más que se puede hacer aquí en Michigan en el invierno. Un deporte más. Pues vamos a hacer tubing. Espero que les guste pasar tiempo con nosotros este sabadito. Pues nos vamos a ver allá, amigos. Estamos en caminito y les voy a ir enseñando pues la vista de la naturaleza con nieve. Nos vemos allá, chicos. Ya estamos aquí, amigos, pues para divertirnos. Primero tenemos que ir a pagar porque pues cuesta por cada niño o por cada familia. Espero que se diviertan con nosotros. Si ustedes nunca han visto este deporte, pues les va a gustar. Ya estamos afuera, amigos, y hemos pagado. Y ahora vamos a escoger nuestros tubos. Así nos suben a la montaña y luego pues uno baja por allá. Así. Ready, guys? Yeah. Yoo-hoo! Thank you. Yep. Woo! Oh my gosh! Wow! Katrina almost flew out of the tube when he whipped us. ¡Yuhu! Ahí viene mi amorcito y mi James. ¡Yuhu! ¡Wow! Mi amor y Tomasito. Y acá viene mi Jamesito. La naranja es Jamesito y siguiente es Jessica. Quizás difícil, mira. Es un despacio arriba, pero es una buena vista. La vista es excelente. Ok, ya es arriba y esperando su ubicación en línea. ¿Dónde? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gente primero. Tomasito, mira tu mamá. ¿Eso? Yeah, sí, eso. Con mucho gusto. Amigos, esto es divertido. Yeah, we're ready. Nos vamos en grupo, en familia ahora. Acá está mi amor. Here we go. ¡Yeah!
want to do that again together? Sure. Okay, great, thanks. Mom, are you okay? I know. All right, very good. Thanks, guys. You guys ready? Yep, we're ready. James, hola. Por ahí está James. Ready, sir? Small sky, is there anyone else? All right. Perfect. So we put it all the way in the back, that way. Amigos, ya estamos regresando, pues ha sido una experiencia muy bonita. Cada año hacemos esto en invierno. Los chicos, como pasan el tiempo, pues se divierten más. Pues si vienen ustedes al estado de Michigan en invierno, también ya saben qué hacer. Y pues nos vemos en casa, chicos. Mi esposo va a hacer un poco de fogata para poder asar nuestras carnecitas. Vamos a hacer asadito y les vamos a compartir un poquito. Por aquí ya tenemos los choclitos, choclo gringo y choclo peruano. Mi esposo fue a una tienda latina y encontró choclo y me trajo también aceitunas porque de cremita estamos haciendo huancaína. Esto de acá es lo que vamos a poner ahí en la fogata, amigos. Tenemos una plancha. He hecho ahí unos sartaditos o asaditos. Acá le dicen shish kebab. Y estas carnecitas. Wow. ¿Ya están los choclos, amor? Sí. Perfect. Look at how level that is. Wow. ¿Quieres aceite? That's going to be on the steak, right? Yeah. So I think we're good. Okay. So if you can bring that out. Okay. Mmm. Is that we're eating? Yeah. Huele delicioso. Les cuento que yo en verano también pongo pescado. Así me compro un pescadito con hueso y todo. Me lo aso así a la parrilla. O al fuego. Ya tenemos todo listo, amigos. Aquí está mi entradita huancaína. Ahí está el parrillero. Y por acá están estos chiquitines con huevito ahí porque no creo que coman la carne. Y esto el mío, amigos, con mi choclo peruano. Así que provechito por aquí. Provechito. Amigos, por aquí ya 5 de la tarde. Recién me reporto otra vez. Por aquí ha empezado a nevar muchísimo. Así es el clima de acá del estado de Michigan. Pues en la mañana podemos tener solcito y tener reflexión por la nieve y el cielo azul. Mucha luz y de repente se pone oscuro, así se pone de neblinoso. Pues como pueden ver, estoy estrenando nueva cara, limpiecita. No sé si se ve limpiecita, pero me he tapado mis manchas, amigos. Es que les voy a hacer el videito de las preguntas y respuestas que pues ustedes me han dejado ahí en el YouTube. Hoy ya voy a aprovechar en grabarlos. Antes que me siente, pues tengo que despedirme. Gracias por su apoyo. A todos los que han llegado acá también, bienvenidos y bienvenidas. Espero que sigan disfrutando de nuestros vlogs. También quiero mandar un fuerte abrazo a mi amiga Flor Lara en Ayacucho, Perú. Florcita, un abrazo y un besote grande pues de mí y de parte de toda mi familia. Espero pues que sigas disfrutando nuestros videitos. Abrazos a todos, amigos en general. Pues nos vemos en el próximo video con estas preguntas y respuestas. Bye, chicos.